Mapilang kapabaluan king pamamukulat ng pisambang maragon. Eye kakalingwan ng pamanyulud face mask patse lulwalong munta pisamba. Magdala kong sariling payong nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palug pisamba. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayo ka lungob isamban, dumalan kang body temperature check. Eye kakalingwang kwanan inke kayong contact tracing form. Tukyan may asher kilo, bangit turunan ng nuka rin kamalyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ng kaya kang contact tracing form. Mapilan mong parishioners ring malyaring lungog pisamban. Tukyan taya ang physical distancing kilog at kilwal pisamban. Panayon tala ding ashers para duangan ding kekatamong ngayon. Alapang holding hands kabang pangadyan ing ibpami. Antimurin king pamamya kapayapan. Iyat-yat la ding adwang gamat o palad para king pamananggap hostya. Ela pa mo malyaring uman, apisan, o talnandeng hanggang malayamahit king pisamban. Kaibat ni Misa, eye kakalingwan ni balik ding kaya kayong contact tracing form.
Talakad tamo po para king orasyon. Pangandyan tayo ing orasyon, kilagyon ing igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ing anghel ning Ginoo papabalwane ing Birhen Maria, At kinagliya lalangning banal na Espiritu. Bapo Maria mipno ka king grasya, ing ganang Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi, iyanasa. Ani ko alipaning Ginoo, Malyari kabud ka na ako, anting kingkas mong amano. Bapo Maria mipno ka king grasya, ing ganang Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi, iyanasa. Ing divino verbo, mi katawan niyang tao. At may kisawt ya kaya katam. Bapo Maria mipno ka king grasya, ing ganang Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi, iyanasa. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Baming apang ay tuliran, nabangnan ng pengako ng Jesucristong ginuta mo, iyanasa. Manalangin tamo. Tapukaran mo sa pong grasya, ginuming Diyos, king kaladwami. Arampat king pamamalita ng anghel, akilala mi ing pamikatawa ng taong Jesucristo, anak mo. Uli na naman ning pamaylasan at kamatayan king krus. Apakyabutan mi naman sana yung ligaya ng pangsubli ng bebye. Alang-alang sa po iti, king ginumi mo rin Jesucristo. Amen. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit manggaman king alananga, iyanasa. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit manggaman king alananga, iyanasa. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit manggaman king alananga, iyanasa. Kilagyon ning igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Iyanasa. Bilang balayan amitipon para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi po, pakasiguradwan na isulat karing kaya katamong contact tracing forms, inkompleto ang pong updated na detalye. Din kaya katamong seat number, pakapaskil king lalam da rin kaya katamong luklukan. Mayapayabak po kaya kayungan, mitipon tapo ngeni batayang samban, purian at pasalamatan, ing malugod at mapakalulong Diyos. Kaniting Santa Misa, pasalamat la po ding makatuki. Para king kapasalamatan di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Froilan and Cheryl Manuel, Holy Face Crusaders and their families, Angeles Chapter, Mendoza family, Roca family, Pangan family, Arsenio Lim, Mr. and Mrs. Nilo Macabodbod and family, Nelia Santos and family, Erlinda Ocampo and family, Luciano family, Yolanda Cruz Ines, for the thanksgiving and well-being of our parish donors and benefactors, Mila Salunga, Apong Pio and Imang Auring Between and family, para king Katlo ng Aldo Nobena ng San Roque, Barangay Pastoral Council of San Roque Chapel, Honorable Cecilia Nepomuceno and family. Para king Aldo anibersaryo ning Karelang Kebaitan
Daddy Bartolome Rodrigo Jr., Mark Tamblante David, Marcos Joaquim de Guzman, Cheryl Santos, Reggie Santos. Para king physical, ampong spiritual, pasalamat ng Uncle Pete Nepomuceno, Monsignor Francisco Lansang. Para king kapaldanan, pamikatawan ng pong spiritual ng Carlos Galvan, Judith Feliciano, Persia Lee Lilac Sorianto, Felina Lalic Nicolas, Maria Gina Lalic Posadas, Rodel Rivera, Janelle Ann Cabrera, Princess Cabrera, for all COVID-19 patients. Para king kayadodanda at pamantabi ning Banal Espiritu dari pamilya at kakaluguran ng Father Noli, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, Miss Maria Teresa A. Laos and family, Vicky Manalili, Chilin Celso, Gladys and Claire Cochon, Dr. Gemalyn Gueco, Rodolfo and Vice Governor Liliam Nani Pineda and family, Governor Dennis Senyoli Pineda and family, Rosel Pineda, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitog and family, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Cheryl and Catherine Dung and family, Jeremiah Pangalangan, Flor Lacson, Odelian Garcia, Grace Munoz, Garcia family, Jennifer Santos. Para king malagwang kapaldanan dari Father Elmer Simbulan, Monsignor Eustaquio Cuevas Sr., Monsignor Eustaquio Cuevas, Sister Agnes Gayena OCD, Sel Timbol, Herminia Reyes, Jessa Magat Sanchez, Angelita Garcia, Joanne Gingler, Conchita Regala, Reynaldo Regala. Ganakantala naman ding kakaluguran tamong mayango na be, lalong-lalo na di Monsignor Eugenio Mercado Jr., Monsignor Andres Serrano, Monsignor Adon Santos, Father Venancio Samson, Father Jesus Mariano, Father Leobardo Montoya, Father Lorenzo Sarmiento, Monsignor Cosme Betwin, Monsignor Andres Betwin, Jose Joaquina Betwin, Francisco de Choco, Natividad de Choco, Josefina Tolentino, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Levi Laos, Engineer Jun Chatco, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yabong Keng, Edward Yao, Santiago Thay, Antonia Reyes, Maximo Chow, Simeona, Cecilia, Lolita, Abraham Tayag, Sonia Umandal, Agustina Quiazon, Juanito Belicario, Fernando Barameda, Redentor Magat, Teresita Wilkerson, Dr. Ruben Guzman Henson, Eloy Antonio, Venaventura Cruz, Misael Presas, Sherilyn Paras Antonio, Pasencio de los Reyes, Chito Reyes, Reynaldo Reyes, Jose Camilo J. de Rosario, Rosa Antonia, Marvin Gadja, Nieves Pabalan, Victoria Uy Chioco, Luis Pabalan, Josefa de Guzman, Antonio So, Roque So, Rosario and Herminio So, Mapon, Onghung, Sochi Yuk, Yuchin, Vince Martin Ramos, Fernando Soledad, Florencia Soledad, Rodrigo W. Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilian Santiago Gonzalez, Attorney Ricardo Bermudo, Amanda Nicdao, Estrella Nicdao, Conrad and Estrella, Edgardo Armelo Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Joshua Campos, Rofina Campos, Jose Campos, Luciano Tan Jr., Anita and Gonzalo Celso, Leticia Garcia, Carmelo Tarson Rosatin, Rosario Aquino, Federico Aquino, Anacleto Muñoz Sr., Rowan Francisco Ramirez, Arnedo Pangan, Eusebia Ramirez, Sisenando Paule, Leonora Paule, Jose Dizon, Francisco Santos, Medardo Roberto, Edgardo Hipolito, Amancio Roque, Francisco Roque, Tom Ricafort, Alan Galunza,
Rufinus Santos, Rosa Antonio, Felipe Tan, Primitiva Tan, Angelito Tan, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Juanita Espiritu, Charlie Scott, Adriel Cardano, Teresita Camaya, Teresita Ponzalan, Fernanda Camaya, Pastor Espiritu, Redentor Espiritu, Maria Espiritu. Pangadita lading sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan, king pakalulu ning Ginoo. Ing magmisa tamo pungeni, yapini Reverendo Padre Nolasco L. Fernandez. Kilagyonig pa ang poning anak, ang poning banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod ning Dios, at ing sala ning banal Espiritu, manatiliya kaya kayungan. At kaya ka antimorin. Pakamalang kong kapatid, isunduta mo po ing kakatamong pamakirandam, karing amano na ning Diyos. Uling din kayang amano, babielang pie alanangga. Ding amano na ning Diyos, maging giyatala, king kakatamong pamibiyabie, aldoldo. At ngini pong daranasan tamo, ing takalakasakitan, apusan tayo, isan Pedro, inyang medumpisayang lalbog, ing sinabi na, Lord, save me. Ginoo, iligtas mo ko. O ini po'y masanting nga panalangin. Ginoo, iligtas mo kami king pandemya. At bang kanita po lalo tapang maging karapat dapat magdaong kaniting Santa Misa, pasibayo king nipnong kapakumbaban, si siyan taming kakatamong kasalanan, ing kakatamong kakulangan king Diyos, manyawad tamong kapatawaran kayo. Ginoong Jesus, kukutang kaya kami taong tita kakasalpantayanan, bakit may kakuno ka?
Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Yesu Kristo, potang mipnukeng takot, sasabihan mo kaya kami, eko tatakot. Ako, Jesus, eko mitatakutan. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginong Jesus, adban mo keka, adban mi keka, nung ikapin, yutos mong munta keka, baboning danong, at tuki kami kekabaning dalan. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluan na katamo, at king pangpatawad daring kasalanan tamo, idala na katasa king bie alananga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. O Diyos ay kami, sasalpantaya keka, king lugod mo't lingap, dapat balo mong king kasalpantayanan mi maralas matitikal, uyab ning pamagalilangan, kayalan katiyakan at takot. Daptan mong mikasapat keng sikanan akasalpantayanan, ban maniwala kinging anak mong Iyesus, at yu ban pasagiwana ing kasalpantayanan mi, at ipagkalubing sikanan lub mi biyebye mipnong kapanaligan, at patibayan ing kasalpantayanan ding kapadadming at yu king pamangailangan. Papanatilian mo keng ating kapanayan, at bustan mong Yesus abutan o ring gamat mi, at tayran papunta keka. Itingan puwadwan mi keka, king kapamilataning ginuming Jesukristong anak mo,
ang mabibi at mag-ari kambemo at ning banal espiritu, metong muking panga Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king mumuna ang libro ring ari. King bundok ning Horeb ating kuweba, linubya ka rin ni Elias, pan matudtud. Nga na ning ginukeya, lumuwal ka ken, at talakad king arapan ko, king taluktok ning bundok. Kay bat nanita, linabas siya ing ginu, at sinyupya ing mabagsik ayangin. Inaspak na la ring bundok at piglasila-lasi ring batu king arapan ing ginu. Dapot ing ginu alayo king angin. Kalabas ning angin minayon. Dapot ing ginu alayo king ayon. Kalabas ning ayon api. Dapot ing ginu alayo king api. Kay bat ning api, meramdam ing malambing ngayangin, inyang dindam ng Elias iti, tikpane ing lupa na king balabal, at lilwalya at menaya king arap ning kuweba. Ing amano ning ginu. Salamat, King Diyos. Ipakit mo kaya kami o Ginu, ingga kamo at iligtas mo kami. Ipakit mo kaya kami, O Ginu, ingga na kamo, at iligtas mo kami. Ing sasabihan ng Ginong Diyos, kakong pakiramdaman, uling ipangako na ing kapayapan kaya katamo kayang balayan. Tutuyang makasadyang magligtas, karetang makitakot kaya, at kanita, king kaya katamong labwad, manatili, ing kayang lingap. Ipakit mo kaya kami, O Ginu, ingga na kamo, at iligtas mo kami. Misagana ing alangkupas sa lugod at katapatan, mikawol naman ing katuliran at kapayapan. At ing katapatan sumibol iba't labwad, at ing katuliran macho iba't banwang matas. Ipakit mo kaya kami, O Ginu, ingga na kamo, at iligtas mo kami. Wa, ipagkalom mo Ginu, ing sablang kasaplalan, at king asikan tamo dakal, ing kekatang pupulan, manimunaya kaya ing katuliran, at isadyane ing kayang dalan. Ipakit mo kaya kami, O Ginu, ingga na kamo, at iligtas mo kami. Pamamasang iba't, king sulat ng San Pablo, karing tao, Roma. Kapatad, sasabihan ko ing katotohan, talatuki na akong Kristo at eko maglaram. Ing sarili kong konsyensya, apanibalan ning Espiritu Santo, patutuwanan na king eko maglaram. Ing buri kong sabihan, iya ini. Tutukong pagkalungkutan at alang kalupa, ing kaplas ning puso ko, para karing kapatad ko, akanakong sariling laman at daya. Manyaman kulub tanggapan, ing miparusan ko, at mikawani ko kang Kristo, nung itiya ing makasaw karela. Ila ring taong pinili na ning Diyos, inampun nala, bilang sariling anak na at pepawaga na karela ing kayang ligaya. Tinatag nala ring kasunduan, kambera at pigkalub ne karela ing batas. At yu karela ing tunay kapanyamban, tinggapda ing dakal ng pengako ning Diyos. Ila ring meging palipi, ring bantog a Hebreyong pipumpunan da, at ing Kristo, king pangataw na,
iba't yaking karelang lahi. Mipuriyang alang kapupusan, ing Diyos ang mag-ari, king sabla-sabla. Amen. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Mipuriya ing ari adaratang king lagyo ning Ginoo, kapayapan karing banwa at ligaya, King Diyos. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo. At keka antemorin. Pamamasa king mayap abalita agpangkang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Kay batnong pepakabsyan ring malda, agad na lang pepasakyan Jesus king bangka ring alagad na. Pepauna na lang dinalakit king kangatba ng pampang ning dagat kabang paulyan na ring tao. Inyang apawulyan na la ring tao. Minukyat siyang magdilidili king metong abundok-bundukan ban manalangin. Miras ing bengi, magdilidili ka rin i Jesus. Dapat kitang oras sa ita, malibutan ni ing bangka king dagat, sapul-sapulan ning alun, uling makasalungat siya king tiyup na ning angin. Pilatanan ning alas 3, ilan ning alas 6 ning abak, pintala na lang Jesus ding alagad na, lalakad ya babo ning danum. Inyang ding alagad ikit ding lalakad babo ning danum. Mengilabot laking takot, multuya ngarang sinabi, at kinulisakla king takot da. Agad-agad minaw siya karela Jesus nga na, kayo tatakot. Ako, Jesus. Kayo may tatakutan. Kanita nga ng kinulait Pedro, Ginoo nung ikapin, yutos mong lumapit ko keka babo ning danong. Mekeni nga nang mekibat Jesus. Inya kinulda siya Pedro king bangka at migmulayang linakan babo ning danong papunta kang Jesus. Dapat inyang dimdam na ing masikan na tiyup ning angin, tiblanin ning takot at migmulayang limbok. Sagipan mo ko Ginoo nga nang kinulisak. Agad-agad ning inabot Jesus ing gamat na tela ni Pedro at nga na, Abe, kay namo kasalpantayanan, bakit mikakuno ka?
Pareho lang sinampa king bangka at kasampara tinok ng tiyuk na ning angin. Simbande ring alagad ang makasakiking bangka Jesus at ngara tutupin ikaw ing anak na ning Diyos. Ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Good morning po kaya kayungan. Maya payabak po kaya kayungan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Dingaganap ka ng mag-participate, makihabi ka niting Santa Misa through live streaming po. Pangadita mo, itasanang itamo nga natsyuta mo king mayap at masanting nga kabilyan, king south na ning lugod na grasya at pakalulo na ning Diyos. Makabane naman po yung mamilya ko ni ngeni pa po sasabihan ko na kailangan akilala tayo ing Diyos. Nung ngalipo, paneta mo, makalbo. Kailangan makirandam tamo kingamano ng Diyos nga kupin ko. Uling tingamano na ng Diyos, importantila, babielang-biela nangga, maging giyatala king biye. Bayo tayo pulawan ining ebanghelyong binasa ko. Kasi bayo lawenta mo itang ebanghelyong milabas sa Domingo bang kanita puwakit tamo ing pamikonek-konektada. At tatandaan niya pa po yung ebanghelyo niyang milabas sa Domingo. Nung lawenta mo po king lumang tipan, kabang ding Israelita at kiluking ilang, meran upla ing Diyos pe pakananala. Ken pa pong lumang tipan ita. Pe pauranyang mana in the desert. Eno pe paburen ding taong danupan. Kay ba't inya pinmila pa sa Domingo pa si Bayo Jesus, king meto nga Mikela nga nalugal. Ding tao tikyande, Jesus manaralya, king Mikela nga nalugal, kay ba't na punita, pe pakananala ding tao. Ngining kasalukuyan, pakanana katapamuri ng Diyos. Nung kanita yung pepakana ordinary bread, ngining kasalukuyan, potang mititipon tamo, pakanana katamo, king kapamilatanan ng kayang amano, ang popak ing kayang kakamal-kamalan na katawan, ang pong daya. Ban kanita miras tamo king promised land, king ligaya banwa, ing Diyos e nakatamo po lalakwan. He cares for us. E nakatamo paborenin. He will never abandon us because He loves us. Mikela nga nalugal, deni nga lagad na burida palakwan dala balang makasaling pamanganda na nung sinabi ng Jesus, kayo mismo yung pakan karela, pakanan nyo lang. Dapat dimot mo po yung karelang daralan. Na nung gawara, binyedo kang Jesus, ting limang tinapin po pangadwangasan. Binindisyonan nala, pemiraso nala, binyedo ka rin alagad na. Kay ba't ding alagad, pemyedo ka rin tao. Mengan la, ginab sila. At sino brala pa puring tinapi? Limang tinapi po pangadwangasan, ding mengan, lalaki pa mo, 5,000. Burin na pong sabihan ng Diyos, nakatang mo paburen. Sino brala pa rin tinapi? Burin ang sabihan ng Diyos, ing lelangana, sobra-sobra, po kulang. Bakit nang misan magkulang kasi ating mamulsang ako? Bakit? Sinobra na rin tinabi, uling alak
memulsa. O tapong ating mamulsa, pane kukulang. Pero itong mag-share la, when everybody shares, there is always enough for everybody. Nya, tamo kakuanan ni kaya katamo. Nya, pinpala nga na karing, metong karing apulungutos na ng Diyos, kamana ko, thou shalt not steal. Sinabi na ng Diyos, mangan ka, kingke kang pipawasan at pipagalan, kamamangan king pena ko. Gusto nga ting mapanakot, manako, panepong kukulang. God will never abandon us. Basta't ibiyeta mo po, timot mo yung kaya mo, pero itong binyeta mo king gamat na ng Diyos, siguradong dakal at sumobra in pamangan. Ita sanang milagro nga ito, lalo pang metibing kasalpantayanan, dapat metibing karelang kasalpantayanan, o tang manakit kang milagro, ing pake na ng Diyos yapin, salpantayanan me, kailangan salpantaya ka kayo. Na pong gawa ng Jesus kay ba't nanita, pepalakwan o ring tao, at tingalagad na yapin na po yung ebanghelyong binasa kong ini. Kabang palakwan o ring tao, kinabsinala, Jesus, pepalakwan nala, pepadalakita no rin kayang alagad, sumangid na ning dagat. Dalakid la po, muntalang ini, king sumangid na ning dagat, sa kelang bangka. Tayo po kakalingwan, muntala sumangid na ning dagat, sa kelang bangka rin alagad na, at Jesus, muntaneman king bundok, na nung gawa ng Jesus king bundok, manalangin niya. Kasanting na po, Jesus is a man of prayer. Kaibat nung pepakanan ding tao, kaibat nung sinuyuan ding tao, may nga diya. Kaibat tamo pong megobra, tamo kakalingwan mga di. Lawen nyo na po, Dominggo ngeni, may kantingalwa kaya kayo may obra la Lunes hanggang Sabado. Kay batyo pong may obra, munta ko king para manalangin. Neng misan manalangin kayo kareng sarili yung pibale-bale. Ora et labora. Kay bat mong may obra, kailangan ating kang time to pray. Just like Jesus. May nga diya po, may isabi aking kayang ikpa. Nung lawen may po yung ebanghelyo ng San Juan, inipukang San Mateo ya, kay ba't nung peparakalanding tinape, kinapsila ring tao, ding tao gagawan ding ari. Kasi pepa ka na nalay Oning epa oras, o tangating ka nga saw kareng tao, talangala, lawanda ka, urienda ka, na nakalakwan. Pero Jesus, makanyan, pepalakwan opo, at may nga diya. May nga diya. Kabang mga diya, kabukas siyang mga di. Kabang mga diya din ng alagad na tilupo king dagat, makasakilang bangka. Kaibat na nita, kabang atsulak king libutan na ning dagat, binatang ing masika na angin, kaibat ing bangka, sapul-sapulan ning mga ragulalun. Nanuya po kabaltugan ini, ing bangka, nung no karila makasakiring alagad na, yapin po'y Santa Iglesia. Ing dagat, yapin po
ing simbolo na ning kagulwan. Delikado. Keng Biblia po ing dagat, it is the abode of the devil. Tuknanganin ning demonyo. Kanitang isulat ning San Mateo ing Ebanghelyong binasa ko ngini, kabang susulat ni ing Santa Iglesia, alerawan ng San Mateo king kapamilatan ning bangka, darana siyang kasakitan, persecution, lilikaligan ding Santa Iglesia, ing Santa Iglesia pilit ding papalbog. Jesus at yuking bundok mangadi, pangadini ing Santa Iglesia. Sapul pulane ning mga ragulalun, limbugya po ing Santa Iglesia, alya po, o ining lawen tamong ini, kabang makasakelaking bangkaring alagad na, sapul pulane ning mga ragulalun, tatakot la, bening alagad na, ang makasakiking bangka, ang tira mong sasabihan, ding minunang Kristiyano, di nalalapong persecution, pandakpan dala, panyukol dala, pasakitan dala, pamaten dala, ingkutang da, where is the Lord? No ka rin niya yung Ginoo. Makanyan mo yung biyeta mo, daralan tamo mong kasakitan. Ing ginuta mo po, tinipayaking bundok. Pilata na ning alas 3 na ning ganing aldo, ampo ning alas 6 na ning ngabak. Tinipaya, makananuya pong linapit king bangka, lalakad siya babo na ning danong. Linakad siya, Jesus, babo na ning danong. Ninong makalakad babo na ning danong? Papakin ng Jesus keni, na Jesus metong iyang Diyos. Pe para kalano ring tinape, metong iyang Diyos. Linakad siya babo na ning danong, metong iyang Diyos. He is in control of the situation. Masikaning angin, mga ragulingalun, pero may kalakad siya. Uling Jesus, Diyos siya. Kabang pong sapul-sapulaning bangka, kabang dara na siyang kasakitan ng Santa Iglesia, linapit siya Jesus. Oning king takot da po, nanong milyari, king takot da, inyang tatapol laking masika na angin, mga ragulalun, akit de pa yung lalakad babo na ning danong, baladang multuya. O lalo lang may takutan. Masika na angin, mga ragulingalun, may takutan lang. Datang niya pa yung Jesus, baladang multuya, lalo lang may takutan. Pero niyang linapit si Jesus, buri na pong sabihan, ene papamburining Santa Iglesia, ulit-ulitan ko po kanitapang minunang panahon, pilit na neng papalbuking Santa Iglesia, tapos ang nanginitsu, uling Jesus, yung mamantabi, kayaya, yung mitalagad king Santa Iglesia. Inyang ngakit de pong makanya na nung sinabi daw king Ebanghelyo, multuya, multuya. Ere tambing nga kilala yung kinuta mo. Buri na pong sabihan, agyan pa pong migmilagro na Jesus, pe para kalano ring tinapi, ing kasalpantayan ang darening alagad na, ding minunang Kristiyano, e pamurin lubusan, may na pamurin, agyan pang tutukyan din kaya katang Ginoo. Multuya, multuya, may nga takutan la. Nanong sinabi ng Jesus, o hindi po niya kasanting ni, pakapakirandam tayo. Nanong sinabi na,
nga na, kayo tatakot. Do not be afraid. It is I. Kayo tatakot. Ako, Jesus. Kayo may tatakutan. Ako, Jesus. I am Jesus. It is I. Baloy po keng Biblia. Ustong inyang sinabi ng Jesus. It is I. I am Jesus. I am. Inyang kutnaning Moises, ing Diyos, nanong lagyo mo nga naking Diyos, nanong sinabi ng Yahweh, I am who am. Jesus ulitani, I am. Jesus is God. Nya po tapong den kapatid ng aliwang kapatid namong Katoliko, neng misan malis lang aliwang reliyon, in puntalanda, maniwala king Jesus Diyos ya. Balo yun puitan Anyag sabihan ng I am Jesus. It is I. Ulitan itang lagyo ng Yahweh king lumang tipan. I am who am. Jesus Diyos ya po. Taya malyaring akilala yung Diyos nung ipakilala yung kayang sarili. Nung ita mo kung kakilala tayo Jesus, it is because Jesus revealed Himself to you and to me and to us. Balada multuya, akilala, may akilala yung Diyos nung ipakilala yung kayang sarili. It is I. Do not be afraid. I am Jesus. Pakilala na yung kayang sarili. Na nung sinabi ng San Pedro, kinulay si San Pedro kasi dimdam ni Jesus kayo tatakot, ako Jesus. Kayo may tatakutan. At may kibat siya po San Pedro, nung ikapin, yutos mong lumapit po keka, babo naning danum. Yutos mo kung lumapit po keka, nung ikapin. Nanong pekiban ng Jesus, may kainin na, come. At tatandaan niya po niyang sinabi ng Jesus, come, follow me. Inyang ausan ni San Pedro, come, follow me. And I will make you fishers of men, kaya binoy kapatid na. And this is the second time that Jesus said to Simon Peter, come, mekeni. Nanong gawa ng San Pedro, tinipaya po keng bangka, lina ka siya babo na ning danong. Nung nanong gawa ng Jesus, makanyan muna naman ing gawa ng San Pedro. Kabang makalawi kang Jesus, makalakad siya babo na ning danum. Nung Jesus, linakad siya babo na ning danum. San Pedro, linakad siya babo na ning danum. The first Pope is Saint Peter, the Vicar of Christ. Na nung sinabi ng Jesus, John chapter 14 verse 12, ing maniwala ka na ako, agawan na ing gagawan ko. Niya meniwala San Pedro, may kalakad siya babo na ning danum. O ning kama pong lalakad siya babo na ning danum, makalawi kang Jesus. Kabira-bira, may sikan ing angin, ampo pa yung mga ragulalun. Nanong gawa ng San Pedro, may distract yun. Imbes na mag-focus siya kang Jesus, ing linawin na ing mga ragulalun, look at me, lawin niyo ko po. Makalaway kang Jesus, makalakad siya babo na ning danum, o ning dimdam na ing masika na angin, o tang masika ning angin, daragul ing alun. Imbes na lumaway kang Jesus, linaway king maragul alun. Nano pong milyari kayo,
inyang binaling na kayang atensyon, linawin ng mga ragulalun, pakiramdamaning ing angin, may gumpisayang limbuk. Pakamalang kong kapatid, kabang lalapit ka kang Jesus, expect the unexpected. Potang lalapit ka kang Jesus, dakalpuing kapag subukan king biye. Neng misan po, ting kong daramdaman ka rin susuyo keng isamban, Father, o ba't kung torong ining susuyo ko king Diyos, lalapit ko king Diyos, lalo kong dakal na problema, lalong dakaling kasakitan. Talaga pong makanyan, inyang palapitan ni San Pedro, tutupin, at inyang dita kakasalpantayanan, but Jesus tested him. Sibo ka nung talagang dire-diretso yung lumapit. O tapalang lalapit ka kang Jesus. Asahan tamo po, dakal ing kapag subukan. Jesus will test us nung no anti ing kakatamong kasalpantayanan. E tamo madidistract. Focus on Jesus. Dakal tamo po problema. Gustong leko tamo yung kakatamong focus kang Jesus, lalo tamong lumbong kalupa ng San Pedro. Ing kapag subukan king bieda, kinining pamaglapit tamo kang Jesus. Ding kapag subukan king bie, lalo nakatamo sanang ilapit kang Jesus. Nanuman po yung daranasan tamong problema. Ing problema ngayon, kasakitan na yan, lalo ta sanang mga lalo ta sanang milapit kang Jesus. Nakatamo sana kakawani ning masika na angin, ning mga raglalun, ning problema kasakitan king bie. Ing pandemya ngayon, tutupin po mabayad siya. Pero, mas mabayad siya Jesus. Tutupin mayupaya yung pandemya, tatakot tamungan. Kapatid, mas mayupaya yung Jesus. Bakit pepaintulutan na yan? Ban kanita, akit ning kasalpantayan ng tamo. Ban kanita, lalo tapang manatiling tapat kayo. Either or, we become bitter Christians or better Christians. Did we become better Christians through this pandemic? Did we become more prayerful persons? Mas mapangadita mo po ngene. Lawen niyo po inyang binaling ng kayang atensyon, lekonin kayang focus kang Jesus, may kumpisa yung limbok. Pero kapatid, lo and behold, linaway pamurin kang Jesus. Inyang lalbog ni San Pedro, kinulisak yan, Lord, save me. Kasanting nga panalangin ngene pong makanyaning sitwasyon tamo, ingke katamong pangadi, Lord, save us, save me. Uling yamo po ing makapagligtas kaya katamo. Iti sanang pandemya, lalo na katamong pasiknangan kasalpantayanan, lalo tamong lumapit kang Jesus. Nganapin po, when we stop trusting in Jesus and pay attention to the wind and the waves, we will surely sink. When we concentrate on our problems and sufferings and forget to lift them up to the Lord, we sink in frustration
and despair. The secret of overcoming our difficulties is to trust in the Lord at all times. Fear, yung takot, makes us aware that we are dependent on God. We cannot walk on the troubled water by ourselves alone. We need to hold on to the outstretched hands of Jesus. When we fail, we must not be ashamed to call out to the Lord, and in turn will not fail us to raise us up. Diwang ne po yung gamat na, kasanting na po, Lord, save us. Anyang damdamanan ning ginuta mo ita, diwang ning gamat na, kaybat isan Pedro, kinalawat siya. Imagine niya po, Jesus, dudwang ning gamat na. Antine mo waring dudwang ning gamat na kaya kadamo ngeni. At itamo kalawat tamo kayo. Yamo during this time of pandemic in Diyos yung pekamawalagang dili. Our true treasure, our true wealth, our true pearl is Jesus. Hold on to Jesus. Inyang minaw siya kang Jesus na milyari o itapu may kalakad ni naman isan Pedro at delani king bangka. Sinakela ilang adwa. Tinayid ni isan Pedro king bangka at inyang misakela king bangka tinuknang ing angin na masikan at mga ragul aangin. Saint Peter sank, but Jesus and the boat did not sink. Pekalawi tayo po. Saint Peter sank because of a wavering faith. But Jesus did not sink. The boat did not sink. Only Saint Peter, because of his wavering faith, niya delane king bangka, kaibat inyang makasakeno king bangka, o itapu, tinok nang ing masika ng angin, at mga ragulalun, at megumpisarin, sinamban. Ing Diyos yamo ko ing sasamban, nga nagining tawli, tunepin, ika ing anak na ng Diyos. Sinalpan tayo lang. Pero pamurin po kompleto. Maging kompleto mo yung karelang kasalpantayanan, inyang subliyang niye Jesus. Side remarks po. Kasanting nanitang Jesus, idalane king bangka, isakening pasibayo king bangka, ating ko pong side remarks keni, kabang masikaning alun, masikaning angin, mga ragulalun, ating makasake king bangka, ating katolikong meko king bangka, agaganakako puring likwanding karelang pangakatoliko, dengalwang katoliko uling dakala problema king Santa Iglesia, lalakwande. Siguro sinakelang alwang bangka, may maglipat na karingalwang reliyon ding aliwang katoliko, likwande in Catholic Church. Jesus at San Pedro sinakelang pasibayo. Tatanging panahon, ding linundag king bangkata mo, ding meko king karelang alwang reliyon,
nung makananuneng pepasaken Jesus isan Pedro king bangka, datangin panawon sa akelang pasibayo, king bangkang likwanda, yapin po ing Santa Iglesia. Amen. Potating ko pong kapatid, pengari, kamag-anak, meko king karelang pangakatoliko, nung makananuneng yung tambayanan Jesus si San Pedro king bangka, datanging panahon, ibalik nga lamong na naman, king bangkang likwanda, yapin in Santa Iglesia. Uli ni Jesus, metong yamo po yung telagad na Matthew chapter 16 verse 18, na nung sinabi na, "You are Peter, and upon this rock I will build my church." Kay Pedro, babo na niting batu, italakad ke ing iglesia ko. Na sinabing italakad ko ding iglesia ko, metong yamo po ing telakad na yapin ing bangkang iti, yapin po ing Catholic Church. Metong ay iglesia, metong aginong, metong abinyak, metong kasalpantayanan. Ephesians chapter 4 verse 5, one Lord, one baptism, one faith. Papagbalikan ning kakatamo Ginoo, king tune iglesia, telagad na ning kakatamo Ginoo. Nga na po ning kakatamo Ginoo, abe, kay namo kasalpantayanan nga ng Jesus. O you man of little faith, nga nakang San Pedro, ken tutuking Domingo, kabaligtaran ko yung sabiana. Sinabi na kang San Pedro, inyang duwang ni kayang gamat. O man of little faith, na why did you doubt? Ken tutuking Domingo, ing sabiana, king metong ababay, katibe mo, kasalpantayanan. Nino po itang babae nga ito? Sabihan na kaya, katibe mo kasalpantayanan, kang San Pedro, kay na mo kasalpantayanan. Kaya tutuking Domingo, iya po'y pag-aralang tao. Nino, kanino na sinabing, katibe mo kasalpantayanan. Amen. Ipasiyak tamo po ngining kakatamong kasalpantayanan, sasalpantaya ko, King Diyos, sa pang mayipayang tuto, linalang kimbanwat yato, at kang Heso Kristo ang anak na bugto nga ginuta mo, pengagli king upaya ning banal espiritu, mi bayit ka Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, king atlong aldo, sinubli ang mebe, pepayta siya banwa, makaluklukwa na ng Diyos, sigpang mayipayang tuto, iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum ka rin mabi, ang pumenga mate, sa salpantaya ko, king banal espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapataw da rin kasalanan, king pangasubli na ding mete, at king be alananga. Amen. manalangin tamo, kang bening maragula kasalpantayanan king Diyos, tamong parating atyu para king tao. Magsalitay kaya katamo king siwala ning kapayapan, nga tamong manalangin, Ginoo, bustan mong akit mi ingke kang ganaka. Ginoo, bustan mong akit mi ingke kang ganaka. Ginoo, alaka king kitlap at duldul, pakiramdaman mo ingaklis ni kekang iglesia, nuyaman ka rin maliligali, at milako katimawan, inya ngaming manalangin.
Gino, bustan mong akit mi, ingke kang ganaka. Ginu, alaka king maragul at masikan ahangin, ding manalipusta karing karelang kasalang. Pakaluluan mula ring karelang biktima, at ding pasakit karela, inya ngaming manalangin. Gino, bustan mong akit mi, ingke kang ganaka. Ginu, alaka king ayun, ding mamasik takot, at pagmula na ning gera. Dinan mong kapayapan at hostisya, ding karelang biktima, at antimurin ding maminsala karela, inya ngaming manalangin. Gino, bustan mong akit mi, ingke kang ganaka. Ginu, alaka king api, ding mamatol, at kokondena karing aliwa. Ipakit mo ingke kang kamulog, karing karelang biktima, at baywan mo puso ring manalipusta karela, inya ngaming manalangin. Gino, bustan mong akit mi, ingke kang ganaka. Ginu, atyu kaking malating siwala ring taong magkapilit, matampang sumuyo at magdalang tula karing karelang pamilya at kapamisanan. Manatili kang malapit karela at pagkaluban mong tetagan, inya ngaming manalangin. Gino, bustan mong akit mi, ingke kang ganaka. Ngeni, adwanta mo yung sarili tang kapagnasan. O Diyos ay kami, ing kapanayan mi at tsukeka, kingamano mo ka rin ke manalig. Maging malapit ka sa kitami, at bustan mong anak mo akaya bemiya, king biyemi, ngenit manggaman, king alanangga. Amen. Manalangin tamo kapatad baiting kakatamong Dawud, ing kakatamong tulat kasakitan king biye, matanggap ngan
king harapaning Diyos, igpang mayupayng tuto. Tanggapanesan ni ginuiting daon karinggamat mo, king ikapurit kaligay ni kayang lagyo, king kaya katamit ka sa plala, ating mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, ning sikanan, talapamye karing regalong daraon mi, tanggapan mo reting ayin ayayampang ning kekang Santa Iglesia, at gawan mo ang sakramento ning kekaming kaligtasan, iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. King Ginoo manatili kaya kayo, At keka antimoren, iyat na yoring pusoyo. makayat na no king Ginoo, Pasalamatan tayong Diyos, aginutamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang paratiit numan ka rin. Oy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya. Agyan pigtak sila na kaning meto ketawan. Sinto mo ingke kang pamaglugod. Ikay minye kaganapan king kaming kakulangan. Ika mo na naman ing mitubod. King magligtas karing sabla, king sinuko mong anak, eniadiwangke kami, bistaman, mekilupa, king pamikasalami. Birian mo iti banakit me, king kaya kaming pangataw, ing anak mong katulad, at tanggapan mo kaming mipnong lugod, kalupaning makapasibalim mong lugod, kaya migit king sabla. King kayang katapatan binalik ng pasibayo ing tulaning kayang pamaglingap. Akya kaming binating inyang pepaing gulutan daka. Ulinita kambeda ring sablam koro ring anghel karin banwa. Daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe alang tuknang babiye kapurian keka at ngaming magkanta. Tunay kapin banal oy pa, ikay panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalong pumi, pabanalan mo sa detingayin king upaya ning espiritu mo, ban para kaya kami magawalang katawan at daya ning ginuming Jesucristo. Bayami dawon ko sang lub king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinabi, at pepasalamat siya keka, piraso ni, at binyene karingke ang disipulo, nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, itiing kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyaning kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan, minum ko kaniti,
Iting kalising kanakong daya, ing daya ning bayo at talananggang tipan, ami bubuparakya kayo at para karing sablang tao, panketang mi patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, inyangin ing kaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebyan ng anak mo, daran mi kaya kaiting tinapin ing diye at ing kalis ing kaligtasan, lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka, mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, pamiganap ya king lugod, kambenan ing kaya kaming Papa i Francisco, at ing kaya kaming Obispo i Florentino, Ingke kaming Obispo Emerito'y Pasiano, ding sablang Obispo, Pari, Diakono at Magpari at Magmadre, religyoso at religyosa, ating mabilog abalayanan ng Diyos. Ganakan mula naman ding kapadad ming pepay nawan at manenayang subling miye, at ding sablang meyang nabiye. Tanggapan mo sa aking maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kaya bening nuan a Birhen Maria duning Diyos, kambenang San Jose, ding apostol, at ding sablang banal, Isan Roque, at inupat kim malmong kaburian, king kakabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatanang Yesu Kristo kekang anak. King kapamilatanang Kristo kamben at kaya igpang mayupayang tutu kagum ning banal Espiritu pupurihan dakat parangalan manggaman king alananga. Yan, manalangin. Manalangin tamong mipnong kapanaligan kingig pa, karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo.
Ikapos mo kami o ginuking sablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawod mi. Banking kasaupaning kekang pakalulo. Parati kaming mikabos king kasalanan. At maligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenay kami kambening maligayang kapanaligan. King panyatan ng Yesu Kristo kekaming talapangabos. O Ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emos sa ko babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mempong bilugan agpangking kaburian mo, ikay mabibi at mag-ari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At keka antemorin. Ipakit tamo ko ngeni may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan ko kaya kaingan, kapayapan kaya kaingan. Oning ginutang Yesu Kristo, ing makaibe tunay kapayapan at kaligtasan kaya katamungan. Tanggapan tayo uling nuwan lading mayaws king apunan ning kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keka, dapat ikas mga mana mo, kumayap na ako. Katawan at daya ng Kristo, isadsad na katasa king biye alanangga. Amen.
para king organisadong pamagkomunyon. Pakisabing pumayap ka ring sablang makasadyang makinabang na manatili tamo pong makatalakad o paninayan tala din kaya katang pwesto ring EMDC o pari. Para naman ka ring makasadyang tanggap king katawan ng Kristo, luklok tamo po at siklod tamo. Dakal pong salamat. Manalangin tamo. O Ginoo, iti sanang banalayo Eukaristiyang pigkalugmok kaya kami, pagdala na kayang kaligtasan at papanatilyan tapat king sala ning kekang katutuan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristo Ginumi. Amen. Orasyo Imperata. O Diyos ay pami, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Ape pasakit na.
at meka matena karing dakala tao. Ipanalangin mi antabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap ka ring misalunan. Ban makasuyo ka ring masakit, kambening belwan, at masabal. Ipanalangin ni Mlaretang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo Laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang alananggang kapainawan detang miyang nabiye. Pagkalam mo kaya kami, ing grasya mo kaniting masakit at panahon. Ban magobra kami para king ikakayap ding sabla. At bang makasaog kami karetang at yuking pamangailangan. Ipanigapumi keka, ing patuknangan mo na ing pangakalat niting virus, ating pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristong anak mo, ang mabibiyang pong magari kambe mo, king kametunganing banal Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawili ingaglis mi keka, king kagulwan mi, nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib o maligaya at kanwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod. Ipanalangin mo kami. Luklo kayo po sa ating announcement. Mumuna pong daily publication of diaconal ordination bands. Atin pong ordinasyon keng diaconate, may ordinan lang deacon, ding Makatuki, Seminarian Jefferson Gambito Bacani, Seminarian J. Car Soniga, at Seminarian John Senon Dison Tulio. May ordinala po anting deacons keng September 23, 2020 at 9 a.m. Wednesday, King Archbishop's Chapel, Arzobispado de San Fernando, San Jose City of San Fernando. Pangaditala po reting atlo, through the help of the Holy Spirit, they may fully prepare themselves for their upcoming ordination. Anyone who has reason to object to their ordination may communicate to the parish priest or to the Archbishop. Kadwa po catechetical store. May buklat siya po yung kakatamong catechetical store. Every Friday, Saturday, pong Sunday mo po. Alas 8 ning ngabak hanggang pong alas 5:30 ninggat panapon. So may buklat siya po yung catechetical store. Niyan mong Biyernes, Sabado, ampo pang Domingo, magumpisa pong alas 8 ning ngabak hanggang alas 5:30 ninggat panapon. Fundraising sale at the patio. We have a little fundraising sale at the patio. Please check our face shields and other merchandise for sale and help raise funds for our parish. So kaya kayo man po, dakala-dakala salamat. O hindi po yung hamanwang ko, agyang matsura, masungiting panahon, minta ko po keti. Nung mag-focus kayo kayang matsurang panahon, at so kayo muking kaya kayo. Po, pero uli na ning kaya kayong kasalpantayanan, minta kayo keti, at Jesus, tudwag ning kamat na kaya katamu,
at ikayo minta ko keti at sasabihan tamo, Lord, save us. Kalupa na pong San Pedro. Kaya kayo nga po, dakal asalamat. Talakad po para king final blessing. Ingginong manatili kaya kayo At kaya antimorin, at bendisyonan na kayo ning malugod na Diyos at ting kaya kayong pamilya, ingig pa, inganak, at ing Espiritu Santo, Amen. ing Santa Misa mi daumne, umetana king kapayapan. Salamat, King Dios. Para apanatilian tamo ing metong a metrong laut king balang metong, pakisabi mi pong manatili tamo karing kaya katang pwesto, at panayan tala po din kaya katamong asherets, ituruda po kaya katamo ing gustong dalan, palwal king kaya katang pisamban, maragul. Pagana kami po na etala po kakalingwan babaldog ding contact tracing forms, king kaun na makakabit lele daring pasbol. Dakal pong salamat. Himig ng bayang malayang awit ng makulit pasasalamat. Ang Panginoon ang ating paglaya, muling nagpatunay ng pag-ibig niya. Nakita ng Panginoon, hirap ang kanyang bayan. Mga kaaway kaniyang nilupi, kanyang iniligtas itong ating bayan. Himig ng bayang malaya, awit ng mapurit pasasalamat. Ang Panginoon ang ating paglaya, muling nagpatunay ng pag-ibig niya. Mapilang kapabaluan king pamamukulat ng pisambang maragol. Eye kakalingwan ng pamanyulud face mask pachelul walong multa pisamban. Magdala kong sariling payong nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palug pisamban. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayo ka lungo pisamban, dumalan kang body temperature check. Eye kakalingwang kwanan in kaya kayong contact tracing form. Tukyan may asher kilo, bangit turo na ng nuka rin kamalyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ng kaya kang contact tracing form. Mapilan mong parishioners ring malyaring lumog pisamban. Tukyan taya ang physical distancing kilog at kilwal pisamban. Panayon tala ding ashers para duangan ding kekatamong ngayon. Alapang holding hands kabang pangan dyan ing ibpami. Antimurin king pamamya kapayapan. Iyatsyat la din adwang gamat o palad para king pamananggap hostya. Ela pa mo malyaring uman, apisan, total nanding anggang malayamahit king pisamban.
kaibat ni Misa, kakalimbon ni balik din kaya kayong contact tracing form.
lakwan na kamaning sabla, eka lungkot akong bara, ako'y kinumo at yung siping mo. Tatakot, eka kakalog, at yung siping mo, signan mo. Eka tatakot, eka kakalog, at yung siping